gentlemen, I'm Mitch Chilson, and we're coming to you live from the beautiful Bangkok Marriott Hotel Sukhumvit in Thailand for the official 170 press conference. สวัสดีครับท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านครับคุณอยู่กับพิธีกรของคุณมิชชิลสันครับและเรากำลังถ่ายทอดสดจากโรงแรม Bangkok Marriott Hotel สุขุมวิทจากกรุงเทพประเทศไทยสำหรับงานแถลงข่าว 16170 ครับ Oh, it's going to be an incredible year for One Championship in 2025. We will be hosting blockbuster events all across the globe, including Qatar, Japan, the United States, and of course, right here in Thailand. ปีนี้นะครับจะเป็นปีที่สุดยอดมากๆสำหรับ One Championship ครับในปี 2025 เราจะจัดไฟท์ใหญ่ทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศกาตาร์ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและที่ประเทศไทยครับFirst, we are going to kick things off with an absolute spectacle this Friday night at Impact Arena with 170. This event features several of the world's best martial artists across MMA, Muay Thai, kickboxing, and submission grappling. และเราจะมีไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ในวันศุกร์นี้กับรายการ1170ที่ Impact Arena ในวันศุกร์นี้นะครับเรามีการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นจากนักกีฬาระดับโลกในกติกาต่างๆไม่ว่าจะเป็น MMA มวยไทย Kickboxing หรือการปล้ำจับล็อกครับ In addition, Academy Award-winning actor Russell Crowe will have his film crew in stadium to shoot scenes from his upcoming movie, The Beast in Me, starring Daniel McPherson. และนอกจากนี้นะครับนักแสดงรางวัลออสการ์ Russell Crowe จะมาพร้อมกับทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Beast in Me นำแสดงโดย Daniel McPherson ครับ I would like to take this opportunity to thank our official partners, Monster Energy, Sweet, the Tourism Authority of Thailand, Fairtex, Dutch Mill, Singha, Casio, Channel 7, and Tero. และเราอยากจะใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณ Official Partner ของเราครับ Monster Energy, Sui การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Fairtex, Dutch Mill, Sing, Casio, ช่อง 7 และ Tero ครับ So, without further ado, let me introduce to you some of the superstars who will be competing at 170 on Friday night. Coming to the stage first is one of Japan's best kickboxers. Please give a warm welcome to the two-division K1 champion, Masaaki Noiri! And let me introduce his opponent. He is one of the most strikers from... Give it up for the Iraqi sensation, Shakir El Takridi! Next up is a renowned MMA and submission grappling legend from Japan. Put your hands together for Masakazu Imanari! His opponent is one of the best submission grapplers to ever set foot on the mat. He is a 9-time Brazilian Jiu-Jitsu world champion who will be competing for the first time in over 13 years. Please put your hands together for the Brazilian icon, Marcelo Garcia! Up next is one of the most exciting young Muay Thai stars on the planet. Give it up for the undefeated Colombian finishing machine, Johan Panda Kick Estupinan! And ladies and gentlemen, coming up next is truly one of the most talented
young fighters in the game today. Let me introduce to you the co-main event participants. Ladies and gentlemen, you need to put your hands together and make some noise for the 6'4" specimen, Nabil Anana. And his opponent is a 26-year-old colossus who has proven himself time and time again. He has taken out some of the biggest names in the sport and is riding a 15-fight winning streak. Please make some noise for the number 2 ranked bantamweight Muay Thai contender, the King of the North, Nico Carrillo. For the opponent, the other JoJo. Please put your hands together for Malaysia's fastest rising star and one of the most charismatic young fighters in the sport today. Make some noise for Johan Jojo Ghazali. He may be late, but he's worth the wait. Ladies and gentlemen, now, the co-main event. This is going to be an explosive rematch for the 1 bantamweight MMA world title. First, give a warm welcome to the number 3 ranked contender, the South Korean knockout artist, the pretty boy, Kwon Won-Il. Standing across from him is the reigning, defending, undisputed 1 bantamweight MMA world champion. Put your hands together and show this man some Bangkok love. The Brazilian hard hitter, the Wonder Boy, Fabricio Andrade. And now, the Warriors that will be competing in our main event. First, the challenger. He is the reigning 1 featherweight kickboxing world champion, the number 1 featherweight Muay Thai contender, and a true living legend who has his chance at 2 Sport glory. Ladies and gentlemen, give it up for Superman! And standing across from him is one of One Championship's most celebrated young heroes. He will be defending his 1 featherweight Muay Thai world title for the 2nd time against this man, Super Bond. Put your hands together for your champion, Tawan Chai! And finally, please give a warm Thailand welcome to one chairman and CEO, Mr. Chatri Singapore. Good evening, Thailand, good morning, and good afternoon everywhere to our fans around the world. Man, I'm excited to be back home in Thailand to put on what I believe will be the biggest show by far in Thailand's history. Broadcast to 195 countries around the world. It's going to be spectacular because of the greatest martial artists across all disciplines on earth. Before I begin, I want to give a shout out to one of our new partners, Singa. Shout out of gratitude, thank you for your support, and let's keep building heroes for the world. Why am I so excited? First of all, we have not only an incredibly stacked card, we have 3 world title fights.
And every single fight on this card is going to be electric. It's going to light up not just the stadium at Impact Arena, which was sold out weeks ago, but it's going to light up the world. Guaranteed, we'll be trending all over the world. Actually, I just spoke to our social media team an hour ago, and there's buzz all over the world for this event. So we are very, very excited. In the main event, we have Super Bon versus Tawanchai 2. Obviously, Super Bon is the reigning featherweight king of kickboxing, one of the greatest fighters ever to come out of Thailand, facing Tawanchai, also one of the greatest world championship fighters to ever come out of the country. Truly, these are two of the greatest pound-for-pound strikers on the planet, and they're going to be fighting under Muay Thai rule set to determine who truly is the king of striking globally. So this has so much at stake, not just for the country of Thailand, all over the world. Genuinely, these two are the greatest strikers on the planet right now, and whoever wins on Friday will be crowned definitely king of the kings. In the co-main event, we have an incredible bantamweight MMA world title fight. Fabricio Andrade, who's the champion. I believe he is the greatest bantamweight king on the planet. His style is electric, incredible striker, but he's got incredible balance, athleticism, explosiveness. And he's facing Kwon Won Il, who is one of these sleepers. He doesn't look like he's a killer, but this guy has knocked out everybody. His boxing is slick, and he's gonna, well, at least he said that in the media interviews, he's gonna come to knock out Fabricio Andrade, which is a big, tall order. So, knockout artist versus knockout artist. I predict on Friday, actually I predict the main event and co-main event, both are gonna end in a surprise knockout. But we also have another co-main event in Nico versus Nabil for the interim Muay Thai world title fight. This is gonna be crazy. Nabil is ranked number 5. I think he was probably waiting for another year or 2 years for a title shot. And you have Nico, number 2. And this is an incredible opportunity for Nico. Obviously, big disappointment not to be able to face Superlek, who is the pound-for-pound king for sure right now in terms of the greatest striking world champion, bar none, across any martial art discipline, Superlek. But this fight, you know, Nabil's 6'4", Taekwondo black belt, Muay Thai champion, very dangerous. And he's a bantamweight. I don't know how he fits that frame in, so he's always going to be very problematic for any opponent. And Nico, obviously huge power, and I think Nico stated he's going to come out and knock Nabil out, which is a big statement. And of course, we have Marcelo Garcia. I personally am very excited as a newly crowned Jiu-Jitsu black belt. You know, a few months ago, I'm super excited to watch Marcelo, who's considered truly one of the greatest of all time. His story is remarkable. Not only does he have the most incredible jiu-jitsu submission grappling skills on the planet, but the last couple of years have been a very, very tough time for Marcelo. He was battling stomach cancer and overcame it. So, you know, this is like a really a hero story of overcoming adversity. His story can inspire the world, truly. So give a hand for Marcelo. Give a hand for Marcelo. But he doesn't have an easy task, you know. I know Marcelo's style. He doesn't necessarily believe in leg locks, but he's facing one of the leg lock kings in Imanari. So this is a very interesting legend versus legend matchup. Very exciting to see, you know, where are their games? How good are they today? Marcelo told me on the phone months ago that he's going to be in the best shape of his life. He's going to produce the best performances of his career in this coming year in one championship. So let's say it begins with Friday. And of course, we have Masaki Nori against Shakir. This is two incredible, you know, world championship level kickboxers. This is going to be, you know, Japan versus Iraq. It's going to be a phenomenal fight as well. And the rest of the card is super stacked. So I'm very, very excited. But with that, I'm going to pass it off. Oh, one more thing before I say it. I know Mitch talked about Beast in Me. Super grateful to Russell Crowe,
for writing the script, writing the story with David Frigerio, which is based on, the whole story is based about a fighter in one championship who wants to win the world title. And he goes through ups and downs in the movie. And I think when this movie releases, it's going to be a blockbuster global hit around the world. Not only will fans get a real inner peek into one championship, but obviously it's Russell Crowe. He's the man, and Daniel McPherson who's going to be starring in it. It's going to be incredible movie. With that, we will throw it off to Q&A to the media. ครับผมคุณชาตรีนะครับอยากจะสวัสดีทุกๆคนนะครับและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานแถลงข่าววัน170ครับคุณชาตรีนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นกับงานนี้มากๆนะครับซึ่งเราขายตั๋วหมดของทั้ง Impact Arena เลยนะครับและในวัน170เราจะมีการชิงเข็มขัดกันถึง3คู่เลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นครับคุณชาตรีอยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ใหม่ของเราสิงห์นะครับผมที่มาช่วยทำให้ความฝันของเราเป็นจริงช่วยนักมวยของเราได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายซูเปอร์บอลคาริโลนาบิลอันเดรนาหรือวอนคอนอิลนะครับผมตัวคุณชาตรีนั้นตื่นเต้นมากๆและโดยเฉพาะนะครับตัวคุณชาตรีนั้นเพิ่งได้เข็มขัด Black Belt ในจิวจิสุไปคุณชาตรีนั้นก็ตื่นเต้นสำหรับกาเซียกับอิมานาริเหมือนกันซึ่งทั้งสองคนนะครับจะเป็นการสู้กันกับแบบเลเจนด์ต่อเลเจนด์เลยนะครับและนอกจากนี้ครับในวันศุกร์นี้คุณชาตรีก็ยังรู้สึกอยากจะขอบคุณทีม Russell Crowe มากๆที่มาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Beast in Me ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายทอดนักมวยการต่อสู้ของนักกีฬานะครับผมซึ่งจะมีการถ่ายทำที่ Impact Arena ในวันศุกร์นี้ด้วยครับผมและในลำดับต่อไปเราจะเปิดให้ทุกท่านได้ถามคำถามครับผมอินฟลักเจ้าด้านนี้นะครับจากข่าวสดนะครับขออนุญาตถามคุณชาตรีนะเกี่ยวกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่จะเข้ามาถ่ายทำนะวันที่24เนี่ยครับก็คือแฟนมวยที่เข้าไปดูในสนามเนี่ยจะได้รับความพิเศษอะไรจากการมาถ่ายทำครั้งนี้ไหมแล้วก็อยากให้ลงลึกหน่อยได้ไหมครับว่าเขาถ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็นักมวยคนไหนบ้างที่จะได้เข้าอยู่ในภาพยนตร์นี้ครับผมมีประมาณ9 เดือนก่อน Russell Crowe ติดต่อวันทีมงานของเขาด้วยเขาอยากถ่ายสดไขความจริงในไฟท์ใหญ่มีหนังเกี่ยวกับเรื่องราววันแล้วก็นักมวยของวันแล้วก็เราคิดดีๆโอเคถ้าเกิดเราจะทำเราน่าจะทำที่ Impact ที่ตอนแบบแฟนๆแบบดังมากแล้วก็เขาจะทำไม่ได้นะ3-4 ครั้งเขาจะเราจะมีเบรก5 นาที 10 นาทีแล้วก็เขาจะถ่ายนักมวยของเขาเป็นแอคเตอร์เป็นดาราหนังชื่อ Daniel McPherson เขาอยากชิงแชมป์วันในวันเราจะจัดเฉพาะนั้นทุกคนอยู่ใน Impact คืนนั้นจะอยู่ในหนังฮอลลีวูด This questions go to Kun Chatri. On the 24th, this Friday, we know that The Beast in Me will be filmed in Impact Arena. What would be special for the fan? What can the fans expect? Which Chatri answered that 9 months ago, Russell Crowe has reached out to Kun Chatri and saying that they want to film a story about one championship athletes. So Kun Chatri thinks that the best way to do this is to do it at Impact, where the crowd will be the loudest and will fill the whole stadium for this movie. So during the fight, there will be 5 minutes break where Russell Crowe's team will come up with their actors to film their fights in the ring to get the chance to win the belt in the movie. สวัสดีค่ะจากไทยรัฐทีวีนะคะขอถามตะวันฉายค่ะถ้าชนะทางซุปบอลได้อีกครั้งจะข้ามไปชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งของเขาไหมคะ These questions go to Thai. If you have a chance to beat Superbon again, would you consider content to get Superbon's belt in kickboxing? ครับก็ความฝันใหม่ของผมคือคิกบ็อกซิ่งครับ next thing คือคิกบ็อกซิ่งเบลครับก็อยากจะข้ามไปเลยถ้ามีโอกาสนะถ้ามีตัวทั้งตัวนะครับถ้าชนะได้ก็อยากไปต่อยคิกบ็อกซิ่งกับพี่เขาบ้างครับพี่เขามาชิงผมแล้วอยากไปชิงพี่เขาบ้างครับ The one child has answered that yes, this is my new dream to have a kickboxing belt under my name as well. Now Superbon has competed in my rule set in Muay Thai. I want a chance to compete in kickboxing to get his belt as well. ผมกล้องจากช่องทีสปอร์ตครับผมอยากถามพี่สุวรรณผมว่าจากไฟที่แล้วครับที่เจอพี่ตะวันฉายเราได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วจะนำมาปรับใช้ในไฟนี้ยังไงบ้างครับ This question goes to Superbon. You have faced the one child before. What was the biggest lesson you learned from the first fight with him, and how will that help you in this rematch? จากไฟที่แล้วนะครับก็ที่สิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็จำมานะ
ก็คือตะวันฉายเป็นนักเตะนักมวยที่เตะเร็วมากแล้วก็ถีบได้แม่นยำมากเป็น2เรื่องที่ผมกลับไปแก้ไขแล้วก็จะกลับมาเอาชนะเขาตรงนี้ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมป้องกันลูกเตะได้กับลูกถีบได้ผมก็ชนะเขาแน่นอน Super One have answered that. Yes, with my first fight, what I've learned the most is the one Chai is someone who can kick really fast and can do tip or push kick very precisely. So I went back and done my homework, and I believe that if I can face two of this move from the one Chai, I can beat him this Friday. ครับจาก SNE Sport นะครับถามนิโก้คาริโลครับก่อนหน้านี้ต้องเจอกับซุปเปอร์เล็กเขามีอาการบาดเจ็บเขาก็ต้องยกเลิกคู่นี้ไปส่วนตัวผิดหวังแค่ไหนนะแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนการฝึกซ้อมมากแค่ไหนที่จะต้องเจอกับW This question is for Nico Carrillo. You were originally supposed to fight with Super League for the gold, but he got injured. How disappointed were you? And what changes did you have to make in training to prepare for a much different opponent like Nabil Anand? So, when Super League pulled out, obviously it was a bit of a blow, but thanks to One Championship for quickly salvaging the situation. As soon as I found out that it was for the interim belt, honestly it was just business as usual for me. I was already in the country and I'd already trained for like 8-9 weeks, so I was just really happy that all that hard graft didn't get put to waste, and now I'm still getting to fight. Obviously being Nabil, it's quite difficult to in such a short time train for someone so tall, but the adjustments have been made and I'm as ready as I'll ever be. ตัวนิโคนะครับได้ตอบว่าแน่นอนครับหลังจากที่ได้รับข่าวว่าตัวของซุปเปอร์เล็กนั้นได้เกิดอาการบาดเจ็บไปก็รู้สึกขอบคุณวันแชมเปี้ยนชิพเป็นอย่างมากครับที่ได้หาคู่ชกมาแทนตัวซุปเปอร์เล็กครับเขารู้สึกว่าการฝึกฝนมาตลอดระยะเวลา 8-9 อาทิตย์นั้นไม่เสียหายไปเลยเพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการชิงเข็มขัดเฉพาะการด้วยก็การสู้กับตัวนาบิลครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนเพราะว่าตัวนาบิลนั้นไม่เหมือนกับตัวซุปเปอร์เล็กครับแต่ตัวเขานั้นก็มีการฝึกซ้อมมาอย่างพร้อมครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเจอกับตัวนาบิลในวันศุกร์นี้ครับสวัสดีครับจาก mixmagazinethailand ไทยแลนด์นะครับขอถามนาบิลครับจากไฟแรกที่เจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับวันนี้มีการพัฒนาอย่างไรบ้างครับ This question is for Nabil. How much have you grown since the loss to Super League early in your career? And what do you think you are different right now? ก็ไฟแรกนะครับผมก็เติบโตเยอะมากครับผมอาจจะเปิดตัวไม่สวยเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าไฟนั้นเป็นไฟที่ทำให้ผมได้เรียนรู้เยอะมากๆครับผมก็นำข้อผิดพลาดครับผมจากตอนนั้นมาแก้ไขผมก็ไฟต่อมาก็ทำดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผมก็ภูมิใจในตัวเองครับผม Yes, I have a disappointing fight with Super League for the first time, but I feel like I learned a lot from that fight and I've grown a lot. I'm a better fighter now, and I just keep improving myself all this time with One Championship. แล้วนาบิลมีแผนรับมือกับพลังหมัดของนิโคยังไงบ้างครับจากที่ผ่านมายังไม่มีใครที่ทนได้เลยThis question goes to Nabil Anand. No one has been able to withstand Nico Carrillo's power in one yet. How will you be able to deal with it? ก็นิโคคาริโลก็เป็นคู่ชกที่แข็งแกร่งมากครับผมเขามีพลังเยอะมากก็ฝึกมาครับผมฝึกร่างกายตัวเองให้แบบว่าทนทานมากขึ้นอะไรแบบนี้มันอยู่ในการฝึกซ้อมอยู่แล้วผมก็จะรับมือยังไงก็คอยดูวันศุกร์ที่24นี้ครับผม Yes, I know that Nico Carrillo have a lot of power and very durable as well. But I did my training and how I will face with his power. You just have to wait and see this Friday. สวัสดีครับจากเพจมวยไทยแซนนะครับอยากถามนาบิลนะครับว่านาบิลต่อยกับวันมาแล้วเนี่ย6 ไฟต์นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการต่อยบนเวทีสี่เหลี่ยมทั้งหมดแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ต่อยในกรงแถมเป็นเจอกับนิโคซะด้วยนะครับซึ่งเราทราบกันแล้วว่าเป็นทั้งมวยที่ประมาทไม่ได้อยากทราบว่านาบิลมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษยังไงครับกับการต่อยในกรงครั้งแรกในครั้งนี้ขอบคุณครับ Yes, this question goes to Nabil. You have 6 fights in the ring, but this time will be your first time fighting in the octagon. How do you prepare yourself? การชกบนเวทีที่เป็นเชือกกับกรงมันมีความแตกต่างกันมากพอสมควรครับแต่ว่าที่ค่ายผมก็มีทั้งเชือกแล้วก็มีทั้งกรงครับผมก็ไฟนี้ก็ได้ฝึกซ้อมในกรงครับแล้วก็รู้ว่ามันแตกต่างครับผมมันไม่สามารถเล่นเชือกได้อะไรได้แต่ว่าก็มีการเตรียมตัวมาครับผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกับที่ค่ายมากครับ
yes, fighting in the ring or in the circle, there's a lot of difference in it. But I've been trained to fight in the circle, and I'm confident. ครับอยากจะถามฟาบริซิโอครับไฟที่แล้วเจอกับควอนที่เกมจบค่อนข้างเร็วครับคิดว่าไฟนี้เกมจะจบเร็วอีกหรือเปล่าแล้วก็คิดว่าตอนนี้ควอนเขามีอะไรที่อันตรายบ้างครับที่ต้องรับมือครับ These questions go to Fabricio Andrade. You defeated Kwon Won-il pretty quickly in your first fight, and what do you think has changed with Kwon Won-il? I think after he lost that fight, he went back and he made a lot of improvements, and he showed that on his last 3 fights he was able to finish all his last 3 opponents. So he showed that he's improving, and especially on his grappling, he was able to finish his fight on the ground pound on his last fight. So he definitely showed a lot of improvement, but I think I'm still better than him. ตัวฟาบริซิโอนะครับได้ตอบว่าหลังจากที่ตัวควอนวอนอิลนั้นได้แพ้ให้กับฟาบริซิโอในครั้งที่แล้วตัวควอนวอนอิลนั้นมีการต่อสู้อีก3ไฟท์ซึ่งเขาได้เห็นการพัฒนาของควอนวอนอิลอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสไตรกิ้งหรือกราวด์เกมของตัวควอนวอนอิลแต่เขาก็ยังเชื่อว่าตัวของเขานั้นก็ยังมีดีกว่าตัวควอนวอนอิลครับสวัสดีค่ะจาก WRN นะคะขอสอบถามควอนวอนอิลนะคะการที่เคยเจอฟาบริซิโอมาแล้วจะทำให้การรีแมตช์ในครั้งนี้เนี่ยมีความง่ายขึ้นและแตกต่างจากเดิมอย่างไรคะขอบคุณค่ะ These questions go to Kwon Won-il. What did you learn in the first against Fabricio Andrade that will help you in this rematch? 네, 권원일 씨, 이제 파브리시오 씨와 첫 경기에서 무엇을 배우셨고, 그리고 그것이 이번 재경기에 도움이 어떻게 될 건지요? Last fight, my mentality is not good, and then his striking is good. So I'm so many hard work, and then grappling, and then striking. Yeah, so now is better than last fight, and then I think same. I'm better than him. ครับผมตัวควอนวอนอิลได้ตอบนะครับในครั้งแรกที่ได้เจอกับฟาบริซิโออันดราเดไปนะครับตัวเขานั้นยังไม่ค่อยพร้อมทางด้านจิตใจเท่าไหร่ครับแต่ตัวเขาเองนั้นก็มีการพัฒนาอย่างมากมายในเรื่องของสไตรกิ้งในเรื่องของกราวด์เกมครับและตัวเขาก็เชื่อครับว่าเขานั้นเก่งกว่าฟาบริซิโออันดราเดครับครับสวัสดีครับผมจากเพจลูบินีเอ็กซ์มวยไทย7 สีครับอยากจะถามทางคุณโนยิรินักชก K1 ที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับตั้งแต่เซ็นสัญญามาต่อยในรายการวันนะครับก็ดูเหมือนว่าทางคุณโนยิริเนี่ยจะไม่ประสบสำเร็จเท่าที่ควรฉะนั้นในไฟนี้ครับอยากจะถามว่าคุณโนยิรินี่คาดหวังอะไรบ้างกับไฟนี้ครับ This question goes to Noiri. You have a rough run in one championship so far. What are you expecting from this Friday's fight? 正明ノイリ選手への質問になります。ワン参戦してからまだ1勝もしておらず、多分思っていた以上に難しいと思うんですけど、この試合への期待とは何でしょうか。そうですね。ワンのチャンピオンシップに参戦して2戦させてもらって2連敗という形で終わってるんですけど、そういった中でもこういう大舞台に呼んでいただいて試合できることに僕自身感謝してるんですけど、何が何でも勝たないといけないと思いますし、試合が組まれてるという割には、期待されてるということだと思うんで、それを結果と内容で証明して、僕はワンチャンピオンシップに参戦した時にワンのキックボクシングの世界チャンピオンを目指してきてるんで、それを取るために負けられない一戦になるんで、しっかり勝ちたいなと思ってますね。Yes, I know that I have to answer this. Since I've been with One Championship, first of all, I would like to thank you that you all have called me to this big scale stage. But I know since I've been called to this kind of big stage, people are expecting me to win. And I apologize that I've been losing 2 times straight, but this time, I know once I came to one, my goal is to get the belt, and this fight is going to be my first step to the belt.
ครับผมตัวโนรินะครับอย่างแรกเลยครับอยากจะขอบคุณสำหรับโอกาสครับที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในไฟการ์ดที่ยิ่งใหญ่นะครับผมและหลายๆคนครับก็คงหวังว่าตัวโนรินั้นจะสามารถชนะได้ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับแต่ตัวเขาเองครับก็รู้ว่าในนักกีฬาของวันครับมีแต่คนเก่งๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาในครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำให้แฟนๆนั้นพอใจเท่าไหร่แต่เขาเชื่อว่าในวันศุกร์นี้คือเขาจะเข้าใกล้เป้าหมายเขามากขึ้นครับผมนั่นก็คือการเข้าได้เข็มขัดนั่นเองครับผม Ladies and gentlemen of the media, we have time for 2 final questions. ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับผมเราเหลือเวลาเพียงแค่2คำถามเท่านั้นนะครับสวัสดีครับวีจากสมุด .com นะครับขอถามชากีเอาแต่กรีตินะครับมองผู้ชกโนอิริครับที่เขาชกในวันมา2ไฟแล้วเขาแพ้มานะครับมองว่าเป็นผู้ชกประมาณไหนแล้วก็คิดว่าไฟนี้จะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่าครับ This questions go to Shakir Al-Takiri. Masaki Noiri has run into a difficult stretch in one championship. Have you studied his first 2 fights in one? And what have you discovered? Any weaknesses you can exploit? السؤال موجه لشاكر تكريتي. واجه مساكي نويري فترة صعبة في بطولة الوان. هل قمت بدراسة أول نزالين له في بطولة الوان؟ وهل اكتشفت أي نقاط ضعف يمكن استغلالها؟ Yeah, I see his last 2 fights. He's a really good fighter. He has good stamina and endurance. But yeah, still I study his style with my coaches, and I have the advantage of reach on him. So yeah, I'm gonna pressure him, and I'm gonna put everything I have. And I'm sure about myself. I'm confident. I'm gonna win. ซึ่งตัวชาเคียนะครับได้ตอบว่าเขาได้ศึกษาตัวของโนริครับแล้วรู้ว่าตัวโนรินั้นเป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆคนหนึ่งครับแต่เขาก็ได้ทำการศึกษาและได้วางแผนกับโค้ชของเขามาเพื่อมาเจอโนริในวันศุกร์นี้ตัวเขานั้นเขาจะใช้ความดุดันเข้าหากับตัวโนริและเขามั่นใจในเกมแพลนของเขาครับแอดทีจากไทย MMA ครับนะครับอยากทำโจโจ้หน่อยครับผมเรารู้ว่าทั้งโจโจ้แล้วก็ยูฮันเนี่ยเป็นนักชกฝีมือดีมากแต่ว่าโจโจ้คิดว่าพลังของโจโจ้เนี่ยจะสามารถไล่ตามความเร็วของทางยูฮันในเวทีสนามที่เป็นกรงอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ These questions go to Johan Gasali. You and Johan Estupinan both have a similar aggressive style, but this time you both will be fighting in the circle. Do you think you have what it takes to catch up with Estupinan's speed and power? I think, well, yeah, Estupinian is fast, but timing beats speed and precision beats power. So I feel like one thing about Estupinian is he's been getting rocked in almost every single fight. So I feel like if we were to go toe to toe, it's not gonna be me getting knocked out. So yeah. ซึ่งตัวของโจโจ้นะครับได้ตอบว่าเขารู้ครับว่าตัวเอสปูปินันนั้นมีความรวดเร็วครับแต่เขาเชื่อว่าการที่จะเอาชนะความรวดเร็วนั้นก็คือการไทมิ่งครับการหาจังหวะครับนอกจากนี้ครับตัวโจโจ้ยังสังเกตเห็นว่าตัวของเอสตูปินันนั้นมีอาการเหมือนกับโดนนับทุกๆครั้งเลยในทุกๆไฟที่เขาขึ้นและเขาเชื่ออย่างแน่นอนครับว่าตัวของโจโจ้เองนั้นจะไม่เป็นคนที่แพ้น็อกเอาท์อย่างแน่นอนครับ Hi there, Natu Kunto from MiXMagazine Thailand. I have a few questions for Johan about this fight. How do you feel about your twin getting to fight in one championship? Who do you think has the more exciting fight, you or him? These questions go to Johan Estupinan. Your twin brother, Jordan, will also be competing. How does it feel to share the same card with your brother? And who do you think that will have the more exciting fight on Friday? Johan, tu hermano Jordan también estará compitiendo en 170. ¿Qué se siente compartir cartelera con tu hermano y quién tendrá la pelea más excitante este viernes? Hola, muy buenas noches a todos. Principalmente muchas gracias por la invitación. Estar aquí me llena de mucho orgullo. Y pues la pelea de mi hermano y la mía, yo creo que van a ser la mejor pelea de la noche. Estamos súper preparados, estamos esperando este momento. Créeme que desde que nacimos nos preparamos al máximo, estamos listos para dar el show. Queremos que todo el mundo esté súper feliz, estén orgullosos de este gran show que vamos a dar esta noche. Wow, ya estoy emocionado, ya quiero pelear. Before anything else, I would like to thank everybody for inviting us. My brother and I are very happy to be here. One thing I can tell you is we are going to be the best on Friday. You are going to be excited and we are going to give you the greatest show you've ever seen.
ครับผมตัวโจฮันเนสตูปินานะครับได้ตอบว่าก่อนอื่นเลยครับอยากจะขอบคุณโอกาสที่ให้เขาและพี่ชายของเขานั้นได้มาต่อยในรายการของ170ครับหรือ1170นะครับและเขาสัญญากับทุกคนครับว่าตัวของเขาและพี่ชายของเขานั้นจะเป็นไฟท์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในคืนนั้นครับขออีกคำถามหนึ่งนะครับสำหรับทางตำนานอย่างมาร์เซโล กาเซียครับก็ไฟท์สุดท้ายของเขาเนี่ยเรียกว่าแข่งมานานมากแล้วน่าจะเกิน10 ปีคิดว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงครับแล้วก็คิดว่าในปีเจปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปครับผมคำถามนี้นะครับอยากจะถามตัวอิมานารินะครับผมก็คือการที่เราจะได้มาเจอกับตัวกาเซียนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างพอหลังจากที่คุณได้ทราบข่าวว่าจะได้สู้กับกาเซียแล้วก็หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวของกาเซียด้วยครับ今成正和選手への質問になります。この試合でマレセロ・ガラシア選手との対戦なんですけど、そのガラシア選手は結構みんなから愛されてて、もうヒーロー扱いで、今自分のことがもう悪役人で、そのヒーローに対して戦うこの試合においてなんですけど、どの気持ちでしょうか。すごい、確かに、自分も大ファンなんで、わかるんですけど、頑張ります。Yes, I completely understand of the feeling of fighting a hero as a villain because I'm also a fan of him. ครับผมตัวอิมานารินะครับเขาเข้าใจดีครับผมว่าการที่เขามาสู้กับกาเซียนั้นเขาอาจจะดูเหมือนเป็นวาระครับหลังจากที่ทราบเรื่องราวของกาเซียเพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็เป็นแฟนของกาเซียเหมือนกันครับ I've got a couple of quick ones for Chatri if I could. You said yourself, Chatri, this is the biggest event you feel ever in Thailand. Obviously, it's sold out super quick. How soon do you want to come back to Impact Arena with one championship? Look, one championship is the most watched combat sports property in the world according to Nielsen. But in Thailand, 70 million people love one, love Tawanchai, love Superbon, love all the athletes. They're truly the world's greatest athletes on the planet. World Championship strikers, World Championship grapplers, World Championship mixed martial artists on the world's largest stage of martial arts. So, and Thailand is my home and it's a fight country and, with my background in Muay Thai, of course, this is what I love most here and to be able to share my greatest love, not just with Thailand, but with the rest of the world and I'm a fan of all these guys. It's amazing. ครับผมคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่อยากจะถามคุณชาตรีนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาจัดงานที่ Impact แล้วอยากจะจัดงานที่ Impact ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ครับผมซึ่งตัวคุณชาตรีได้ตอบว่ารายการของวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเป็นรายการที่มีคนดูมากที่สุดในโลกในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ครับตัวเขาเองนั้นนี่คือบ้านเกิดของคุณชาตรีครับและเขานั้นได้มาแบ่งปันความรักของการกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็น MMA Kickboxing มวยไทยกีฬาต่างๆตรงนี้เนี่ยคุณชาติรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาแบ่งปันความรักของเขาให้กับทุกคนได้เห็นครับที่ประเทศไทยครับ Finally, I know Mitch needs to get back on stage. He mentioned at the beginning of this that you're coming back to the US. There's an event scheduled for May, I think, on the calendar. Have you got any update for us, Chatri, on where one championship may be going in the US? We'll make an announcement, I believe, in a month. About a month, we'll make an announcement of when we're. I think tickets go on sale for our first US event in a month.Thank you. That's all I can say. Thanks. ครับผมคำถามนี้นะครับอยากถามคุณชาตรีในเรื่องของโอกาสการจัดในเรื่องของงานที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมว่ามีอะไรอยากจะอัปเดตพวกเราไหมซึ่งคุณชาตรีบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการแถลงข่าวหรือบอกข้อมูลในช่วง1 เดือนหลังจากนี้ครับ Well, thank you everyone for your questions and a special thank you to Chatri and all of our athletes here on stage for your time today. Before the athletes face off, let's take a closer look at our World Championship main event for 170. และเราอยากจะขอบคุณคุณชาตรีและนักกีฬาของเราทุกคนนะครับผมและในช่วงจังหวะต่อไปจะเป็นการเฟซออฟของนักกีฬาของเราแต่ก่อนหน้านั้นเราไปรับชมความตื่นเต้นของงาน1170กันก่อนครับ And now, the moment you've all been waiting for. I'd like to invite Chatri Sidatong, the CEO of One Championship, back up on stage so we can face our athletes off.
Put your hands together for the chairman and CEO of One, Chatri Singhatong. Up first, in featherweight kickboxing, please make some noise out of the blue corner for the former 2 Division K1 champion, Masaaki Noiri. This karate black belt is looking for his 50th pro win, but he will be facing, out of the red corner, his opponent. Please make some noise for Shakir El Takriti. The Iraqi Muay Thai champion is making his featherweight debut, and this is a pivotal battle in the featherweight kickboxing division. Can the 2 Division K1 champion, Masaaki Noiri, claim his first victory under the One Championship banner, or will El Takriti upset the Japanese superstar and earn his biggest win of his career? Up next in open weight submission grappling, out of the blue corner, please make some noise for the Japanese grappling legend, Masakazu Imanari. The Brazilian Jiu-Jitsu black belt has 29 submissions in mixed martial arts, and if he wants his 30th, he will have to get it against a true legend of the game. Make some noise for the 9-time BJJ World Champion, none other than Marcelo Garcia! Oh, it's gonna be an epic submission grappling showdown between 2 legends of the sport. Will Marcelo Garcia enjoy a monumentous return and beat the Japanese veteran? Or will Masakazu Imanari play spoiler and ruin the Brazilian icon's big welcome back party? We find out on Friday. And coming up next is Flyweight Muay Thai, the battle of the Johans. Please welcome, out of the blue corner, Johan Panda Kick Estupinan. Undefeated Colombian finishing machine, the 2024 breakout star of the year. And he faces, out of the red corner, a man who goes by one word, and that's JoJo. Make some noise for Johan Gonzalez. Well, ladies and gentlemen, he won a 6-figure contract at just 16 years old. And now he gets back on stage and looks to extend his finishing streak here tonight. That is a match you do not want to miss in flyweight Muay Thai. 2 of Muay Thai's most promising young stars throw down at 170. Up next, co-main event for the interim bantamweight Muay Thai world title. Ladies and gentlemen, please welcome the 6'4" bantamweight, one of the tallest men in all of One Championship, the 2 Division WMC Muay Thai World Champion. Please make some noise for Nabil Anan! And the man standing in the way of interim gold for Anan is the King of the North. Show some love to Nico Carrillo! 15-fight undefeated, just absolutely incredible. Hasn't lost a fight in over 6 years, ladies and gentlemen, and he has ended every single one of his opponents at 1. 2 of the most dangerous knockout artists in the division collide for interim gold for the Bantamweight Muay Thai World Championship. Oh, that is a great fight. That's the people's main event, ladies and gentlemen. Now, we move to the Bantamweight Mixed Martial Arts World Championship. Ladies and gentlemen,
you need to make some noise for a man known as the Pretty Boy, Kwon Won-il. Every single one of his wins have come by knockout in one championship. 93% career finishing rate, a devastating striker, and now he gets his shot at the only man to knock him out in the last 7 fights. So please, make some noise for the one bantamweight MMA world champion, your MMA bantamweight king, Fabricio Wonder Boy Andrade! Fabricio's never lost an MMA fight. It won. It's a rematch almost 3 years in the making. Can Fabricio knock him out again and keep his belt? Or will Kwon Won-il get revenge and claim the one bantamweight MMA world title? It'll be revenge or repeat on Friday night. And now, for the main event of the evening, for the one featherweight Muay Thai world title. Please make some noise for the 3-time one featherweight kickboxing world champion, the #1 ranked featherweight Muay Thai contender with over 116 career wins. Show some love to Superman! And the man trying to stop Superman from 2 Sport glory is the 4-time one featherweight Muay Thai world champion on an 8-fight winning streak. Show some love to the reigning, defending, undisputed one featherweight Muay Thai world champion, Tawan Chai! This main event has fireworks written all over it. Will Tawan Chai get another victory over his Thai compatriot and retain that gold? Or will Superbond settle the score and become one's newest 2-sport king? Ladies and gentlemen, all these questions will be answered at Impact Arena on Friday, January 24th at 6 p.m. Eastern. Oh, ladies and gentlemen, fans can catch the event live at 6:30 via watch.1fc.com or check your local listings for the global broadcast in over 190 countries. That'll do it for our press conference. Thank you so much for spending your evening with us. Ladies and gentlemen, join us on Friday for 170 at the Impact Arena right here in Bangkok, Thailand. I'm Mitch Chilson for One Championship. Thank you, and we will see you on Friday night. จบแล้วนะครับสำหรับงานแถลงข่าวขอขอบคุณสื่อมวลชนทุก